السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. أما بعد. Itu ulingakan sini. Jadi supaya yang ini arah ke sana, bawa ke suara. Iya, bagi yang ini ke kanan. Iya. Terima kasih kepada pengatur acara memberikan waktu dan kepada seluruh keluarga, khususnya panitia penyelenggara, minta ulun untuk datang ke sini mengisi acara peringatan Maulid malam hari. Para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, hadirin yang berbahagia, khususnya anak ulun yang ada di samping ini, guru pian yang membaca di sini, dia berkenan hadir bersama-sama kita untuk takzimnya di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghadiri perayaan Maulid yang dilaksanakan oleh keluarga jiran. Insya Allah langgar akan dibangun. Bukan akan lagi, sudah dibangun, cuma tinggal penyelesaian. Itu sekarang namanya kilometer 10, ya. Siap? Kilometer 10 lah. Nah, ini rasanya yang kedua kali. Salawat dan salam tercurah dan terlimpah keharibaan kita, junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, para tabi'in, ila yaumil qiyamah. Ulun banyak minta maaf kepada sampiyan seberataan kalau ada kekurangan, kekhilafan dalam ceramah malam ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah kepada ulun dan pian seberataan dapat rahmat. Amin ya Allah. Hadirin yang berbahagia rahimakumullah. Kita peringatan Maulid sudah kada asing lagi di Kalimantan Selatan khususnya, dan warga muslimin di mana-mana setiap Rabiul Awal ramai seperti ini. Maksud dan tujuan kita tidak lain, dengan adanya diperingati seperti ini, kecintaan kita semakin dalam dengan Rasulullah dan mencintai sunnah beliau juga semakin dalam. Amin. Hadirin yang ulun hormati, ulun menghadiri maulid ini mulai pertama untuk tahun ini. Malam pertama, malam Selasa, di masjid bersampingan kubah Datu Kelangkayan. Jadi malam Selasa pertama, ulun tawasul dengan beliau, mudahan dengan berkat Datu, kami selesai acara bersama camat dan polisi dan tokoh masyarakat ziarah ke makam Datu tengah malam. Biasa lagi tengah malam ziarah. Coba kan ya, jam 12 malam sunyi. Kada tapi ada urang. Jadi kada taimbai bibinian nang burit kena-kena. Kada taimbai. Nya munnya hari siang, macam-macam tamunya di situ. Order nomor apa ada di sini, macam-macam. Jadi kalau tengah malam tu kayak sunyi. Abah guru pernah jua basuara, ujar sidin, bila saat kita ziarah ke makam Datu, ada contohnya perempuan nang kada beadab lawan secara Islam, masya Allah, Datu kada, Datu keluar. Nah, jadi malam-malam tu kayak rasa nyaman menghadap situ. Jadi dengan berkat Datu Arsyad, mudahan ulun sehat sampai selesai tugas mengabulkan hajat kaum muslimin. Hadirin dan Dari malam itu, para qari selalu mengumumkan terus ayat Allah ini kepada jamaah. Sepalih mengerti, sepalih kada, ya. Karena bahasa Arab Quran kada paham lawan kita urang Banjar. Lalu guru menerjemahkan. Ya, itu tujuan kita peringatan maulid ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi di ujung handak dapat. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bagusnya deh. Bunyinya ini nyaman sudah Quran. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Nah, cukup, Bang. Coba bahasa kita. لقد كان لكم في رسول الله. Sungguh bagi kamu fi Rasulillah, pada Rasul Allah. Khususnya kita umat akhir zaman Nabi Muhammad. Uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Jadi kita orang contoh kepada Rasulullah. Rasulullah jadikan apa? Imam. Kita jadi apa? Umatnya. Kalau dalam sholat, imam di depan, makmum belakang. Orang makmum di muka. Nang di muka tu akan-akan baru jinguk jendela. Nah, imam lawan makmum sama kada? Tuh. Uma banyak begini ya. Ya. Balakian apa bertanya? Sapalih guru laki-laki, sapalih guru sana, sapalih galuh. Doakan malam ini guru yang mana kada laki mudahan payu. Langsung bertanya doakan, ya Allah. Nabi kita digelar imam. Imamul anbiya wal mursalin. Para nabi, para rasul, para tanpa imam, para rasul. Apalagi kita. Kalau imam dengan makmum, pasti kada sama. Imam dipilih qari, bagus bacaan. Kalau perlu suaranya bagus. Tambah lagi dalam kitab tu urangnya bungas. Maaf lah imam di sini. Yang tersinggung. Kalau besok kau jadi imam lagi. Dia guru bungas maka. Ini amun ada. Amun kada ada ubat, ilu ubat pun tapakai. Kada ada bungas, ada tapi suaranya harat. Ini amun kawa lengkap milih. Jadi imam bungas, suaranya bagus. Jadi makmumnya nyaman. Ya Allah. Nah. Makmum lawan imam pasti kada sama. Tapi bila maikut imam, bila hakun mairing imam, insya Allah bersama-sama imam dapat nikmat. Contoh. Habis isya, manjinguk bibinian. Oh, kaum. Padahakan lawan jamaah barataan. Imam wan makmum-makmumnya karung aku. Aku handak bajalan lagi. Kan aku nang bibinian, alhamdulillah ada nang maranjah. Tuh. Anakku nang bibinian nang ngaran Timah, malam samalam diranjah urang. Nah, mana maranjah? Apa salah? Muhammad Rasyid maranjah. Baakuran sudah, dipintai 40 juta, diberinya 50. Oh, lalakiannya itu kasukaan. Jadi 40 juta kalau manukar sepeda motor, manunggang kita jadi sabujur. Aku jangan manukar, diberi urang, kada aku manunggang. Biasa sekali anak angkat membawa ke hotel, ini bah, hanyar nukar baik, berapa jual, kurang lebih 70 juta. Mancubaakan lah kaya abah handak mangitar malih nih. Jajar ujung anak abah. Jaku nah kaya ini kaya apa aku manaikakan ke rumah. Nah, kata tua. Ayo. Ini kalau imam nih dibawa urang ke rumah, maunya umpat kada? Umpat berataan. Imam haja lawan urang bang. Makmumnya jangan. Ah, bisa hilang sandal. Apa ketinggalan? Amun anggaran berdua aja, paraya aruh dulu. Kasihan makmum kikilipan mata. Nah, ini hikmatnya urang baikut imam. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Ya Imam Rusdi, ya sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi, fa bi dunya wa akhirati. Mulai semuanya. Wallahi khudh biyadi. Coba baca kita. Ya Imam Rus, hai Imam Rasul, anta ba'dallahi mu'tamadi. Pian sesudah Allah, pianlah pingkutan kami. Nah, maka dari itu, qari sabarataan membacakan ayat kada tinggal itu, supaya kita yang hadir ini pelan-pelan tiap hari, bagaimana tingkah laku perbuatan kita, kawakah kita maikut imam. Bila imam rukuk, kita ikut rukuk. Walaupun rukuk kita kada sama dengan rukuk imam. Kalau imam i'tidal, ikut i'tidal. Kalau imam baca Fatihah, walau kita berdiam dulu. Nanti sudah imam baca ayat, kita baca Fatihah. Walaupun suara kita kada sama dengan suara imam, walaupun rupa kita kada sama dengan imam, tapi berkatnya insya Allah bersama imam. Amin. Mudah-mudahan kita bersama Rasulullah di dalam surga. Nah, sekarang pertama dulu ulun menghargai panitia di sini menukar kambang ini nih. Ini kambang kaya orang pengantin kaya. Abang dulu kawin kan kaya ini kambangnya. Kertas kalayangan. Nah, kertas kalayangan lawan beta rupiah. Kukujulan maulah dulu urang bahari. Pangalaman, oh, ya Allah. Kambang kertas, kambang asli, ada nang istimewa malam ini, bunga mawar. No, lihat di bunga mawar ada. Ini kalau dipadahakan malam ini rahasianya, tahambur ini gitu. Jadi rebutakan kita buka dulu kena. Nah, ujar Nabi nang kita peringati. Riwayat Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Man arada ayasyumma raihati, siapa kepingin, siapa handak mancium bauku, falyasyumma al-wirdal ahmar, ciumlah bau mawar mirah. Siapa handak mancium bauku, falyasyumma, maka ciumlah olehmu al-wirdal ahmar, akan bunga mawar yang merah. Ini bunga mawar merah apa ini? Nah, Kosong di sini katanya. Apa kawin ikam batar? Kada suah 2 bulan panas anak guru di hidanya. Mun pian nang tuha baik kawin, ulun pulang am anum kada pada pian. Bunga mawar sekuntum mawarnya. Ada kalu nyanyian? Nah, hadiah untukmu sayang. Ini harum mawar. Hanyut. Tadi kada ingat abah mancabut sakal. Biasanya aku minta. Ada lah samanya mawar nih, oh melati lain pulang. Tapi kada batamu hadisnya, melati. Cuma ini bunga mawar. Jadi begini, kalau Nabi sudah mengatakan, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yasyumma raihati falyasumma al-wirdal ahmar." Siapa hendak mencium bauku, ciumlah bau mawar yang merah. Khalaqallahu ta'ala al-wirdal ahmar min bahaihi wa ja'alahu raihan li anbiya'ihi. Allah menciptakan akan bunga mawar yang merah ini dari kemegahan Allah, dan Allah jadikan bau seluruh nabi barataan kulimbit sidin tu kalau dipagut, kalau dicium, bau mawar merah. Faman arada an yanzura ila bahillah. Siapa pingin untuk memandang kemegahan Allah, wa yasyumma raihatal anbiya, hendak mencium bau para nabi, falyanzur ila wirdil ahmar. Cangangi ini, jar Rasulullah. Ayo, kada batamu Nabi, cangangi mawar merah. Coba. Jadi ini dirandam takbir. Tawasul. Datu kita Siti Durar, Allahumma inna nuqaddimu ilaika jaha hadzan nabiyil karim wa natawassalu ilaika bi syarafi maqamihil azim. Beliau tawasul. Kita nang jabat ini kada tawasul ka haratan muha. Urang wali, ya Allah, kami kedepankan, kami kemukakan akan dikau Muhammad Rasulullah, pangkat beliau, kemuliaan sidin. Natawassalu ilaik, kami bertawasul kepada Engkau. Ya Allah, ulun randam ka imbir. Mudah-mudahan ulun mandiakan berkat harumnya para nabi, khususnya Nabi Muhammad. Mudahan ulun tercium oleh laki-laki. Maksud mencium ini bukan mencium ka pagut kita, kada. Keciuman harum timbul badatang. Anak siapa nang itu? Anak Acil Ikit. Ikit siapa? Ikit. Oh, siapa ngarannya? Mariatul Qibtiyah. Masya Allah. 3 hari imbah mandi bunga mawar, ada nang banjir. Siapa? Oh, laki-laki. Siapa namanya? Muhammad Ismail. Urang Nabi kadua tu. Urang mana? Kilometer 11. Napa sakulahnya? Tamat Darussalam. Patut. Kada bicara sugihnya, kada mungkin hartanya. Inya biasanya bibinian buhan ponakannya, siapa nang badatang, nang handak tu siapa? Si Rasid. Nang apa garang gawian? Ya Allah, kada batuhan kah? Jangan dikira kanapa dulu gawian, asa anak payu syukur. Daripada katang-katang ja kami dihadapi, tak ada ja urang maambil bini. Nini takunakan napa gawian, napa usaha. Aku mun batu bara, aku lakiakan ai. Lakiakan mun batu bara. Oi. Oi. Bila lakiannya tu baiman, bailmu, masya Allah nyamannya bisi minantu. Soal hidupnya, barajaki banyak atau tidak tu urusan belakang. Kalau inya sudah bailmu, inya di masjid hari Jumat kada turun salajuran baca subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih. Laki si Kiptiah tadi belum datang. Nang mintuha udah makan tarung babanam. Oh, makan imbah badahulu. Nang minantu balum. Di mana laki ikam mana? Di masjid. Napa dibacanya? Subhanallah wa bihamdih. Riwayat Ibnu Hibban, barang siapa mangata subhanallahil azim wa bihamdih Mi'ata marrah, 100 kali, aghnahullah, akan disugihakan Allah. Coba amalkan. Abah mulai tahun 82 disuarai Abah Guru Ijai. Amalkan nyawa barataan ai. Bila kada percaya, jangan maamalkan lagi di sini. Jangan imbah mandangar di sini pulang. Amun kaitu ulun cubakan ai, Guru ai. Ulun cubakan ai. Bukan kada yakin. Kenapa coba-coba? Kalau sudah dikatakan Nabi, Nabi, alhamdulillah. Lulus dan salam, kada ada apa-apa. Baayam ini. Ayam menukarnya 200 ikung harga daging. Diulahakan jadi kurma di belakang. Pasangnya lampu 40 watt. Nukar parkir sakatut. 40 hari, nah, udah ayam badaging nang kaya di kurungan. Assalamualaikum, ada ayam kah? Ada, nang bamulutan. Berapa sekilo? 50 ribu. Nih, nah, kancang pada kantung mulai. Ayo, nang 40 ikung, nukar pulang. 40 hari, nukar pulang. 40 hari, nukar pulang. Kada salawas barapan sak. Eh, laki ikit, sambahyang urang pukul 9, sambahyang duha. Malam urang bangunan tangah malam sambahyang tahajud. Amun lakiku balu bangun tangah malam handak bahira. Iya, iya sudah. Apa ini? Untung ada peminantu nang baik. Bertawasul ya Allah dengan berkat bunga mawar, harumnya Rasulullah, harumnya para anbiya. Mudahan anak putu. Nah, bila anak putu itu kan udah kada gatal kepala. Hanyar pian nang lalakian ni barataan. Jangan mambujang balalawasan. Makan sendiri, cuci sendiri, jalan sendiri. Cukup umuran kaya itu aja. Biar kada baduit, ya Allah, dengan berkat bunga mawar, mudahan ulun urang malihat jatuh cinta. Jangan pandang putih hitam, yang penting urang malihat kunat atau amas 2 gram setengah. Apalagi lapar badahulu. Wih, wih, hibak WA. Kapan kau malamarku, sayang? Iya. Jawabannya, soal malamar gampang, tapi apa baduit? Nah, jangan pikirakan duit, yang penting maunya sayang. Selamat sudah berkat bunga mawar. Ayo tahambur mawar mana ya? Ayo, satu, dulu lah, minum dulu. Kami ini setahun bertemu anak binian ya, Allah. Kan begini mana guru, mana bungas. Begini pulang itu ya. Binian ini ulun anak, abahnya ini baik hati. Arwah Kaka Haji Fitri ini. Ulun ceramah di Masjid Ar-Raudhah, apa? Apa sih, apa masjid, apa masjid? Ar-Raudhah, nah, duduk, urang tawadhu luar biasa. Tolonglah, Pak Bud. Padahal kan biasa patuh nang antar urang nang sapondok, tapi sidin luar biasa akhlaknya. Ini coba kita ini, anak-anakku sekalian, kembali kepada peringatan ini. Nabi kita yang dicontoh keteladanan ini tadi sudah dibaca di dalam Simtud Durar, ya. Kita ambil sedikit-sedikit, nah, betul kita praktikkan setiap hari, ya. Jangan cuma bisa membaca aja, jadi dipraktikkan. Yang pertama dulu. ولقد اكتسب صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا. Nah, paling awal. Artinya Nabi itu terhimpun keagungan, kebungasan, kecantikan lawan sidin. Adalah Nabi itu sebaik manusia kejadiannya dan akhlaknya. Ini nang nomor satu ini kita terbagi dua, bungas rupanya dan bungas akhlaknya. Nabi pernah berdoa, "Allahumma ahsin khalqi wa khuluqi." Ya Allah, bungasakan kejadianku dan bungasakan akhlakku. Kalau ahsanan nasi khuluqan wa khalqa, Allah menciptakan Nabi rupanya bungas, akhlaknya bungas. Ini nang dua ni kawa kita takumpul? Kada kawa. Itihi caranya. Muhaku. Enggak. Hidungku kaya palapang daya. Artinya kan mancung. Jinguk gambar abah-abah. Bedai aku hirang, abahku hitam. Mamaku habuk. Hitam lawan habuk. Kawin, lahir aku latat. Tu makhluk Allah kada kawa diprotes. Tapi kata ibarat yang kedua kita jaga. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupa kita kada kawa manampa, tapi akhlak kita kawa maatur. Gimana akhlak? Nah, nih, ini jadi kiai, jadi ulama, jadi pemimpin rumah tangga. Akhlaknya ini gimana nih? Di bawah. Wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa. Wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa. Selalu terdepan di dalam berbuat kebajikan. Satu dulu. Kalau urusan kebajikan, pidato di kilometer 10 jalan ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, kita berkumpul, ada sesuatu yang dimusyawarahkan tentang penyelesaian langgar kita. Siapa nang duluan naik? Tuh. Ini, ini. Nang lain, Sakali lagi, siap panitia. Sakali lagi. Oh, sakali lagi, ha. Nang diam ni kan tapi mau naik. Takutan kalau buku beredar. Sendiri tertulis, maka guru hadir akan pas pengajian sidin ke sini. Supan aku kada bawa. Handak maju, banyak duit riwang pulang aku. Nih, akhlak siapa nang dibawanya? Aduh, bibinian pulang digawi, oh, pala kampetnya. Pian berapa meninggal? Aku 100.000. Ini minyak ini berapa? Setengah dua. Menyambung berapa? 200. Bini kubang berapa? 50. Bini arwah Irak berapa? Salawe. Ini bini arwah Samijan berapa? 10.000. Nang bungul ini. Buat aku jua 10.000, antara. Ya Allah, di mana letaknya ila makarimil akhlaqi sabqa? Ke depan akhlak, ke depan kebajikan. Bajudi sekalinya. Kenapa? Bakhil ada. Ini sifat siapa ini? Rasulullah kada. Waduh. Nang ngaran bakhil nini kula datang bemalam, samalamanan kada bemasak. Kasian tamu mulai di Hulu Sungai. Cagat mata. Urang singgah di Binuang kada turun, baduit kada cukup. Wahini makan salawe 30, makin ikan iwak mas. Mana ikan, mana iwak, mas pulang. Nang bakar itu, oh, hai. Pulang isap tuh. Isap es. Makinnya, kada cukup duit, aku batahan di motor, urang makanan. Kalau bayar ada sanak di pala 10 beri makan nih. Sakalinya pukul 11 kada memasak-masak. Ya Allah. Pian makannya tadi, Kak? Ih, kebetulan balum. Ada yang nasi dingin dong, kada besamut kah? Ya Allah. Ayo, ini. Wa awsa'ahum bil mu'minina ilman wa rizqa. Saban hari badua nang masuk surga. Urang nang masuk surga itu, malaikat haja manyambut kadatangannya, "Udkhuluha bima sabartum." Hai umat, masukkan kamu ka dalam surga bima sabartum, dengan sabab ikam sabar hidup di dunia. dunia semalam. Ikam masukkan jar malaikat no, malaikat ni jaga tamu ni kaya kita malam ni nah. Bubuhan baju rumpi ni. Jaga tamu, masuk, Bu, masuk, Bu, Bu, masuk. Karena asa nyaman kita diterima tamu ni, masuk ya. Tuh, biar dalam, dalam, dalam. Ada apa namanya? Guru. Saya mau lawang gitu. Udin, Udin, kami ini siapa? Nah, Udin. Ada aku ke dalam. Ayo, udkhuluha bima sabar. Masukkan kamu ke dalam surga malaikat. Silakan, silakan. Ikam masuk ini bima sabartum, dengan sebab engkau sabar hidup di dunia semalam. Akhirat siapa ini? Rasulullah hilman wa rifqa. Disariki urang, dimamai urang. Kita jadi guru ni kan macam-macam disuarai urang. Inya manyuarai, jangan tapi didangari. Nya apa? Ujar arwah nini Tuan Guru Haji Musdar Tabudarat, urang nang dangki lawan kita cuy ai, cuy ai, anggap urang nang maintip urang imbah kawin. Urang bahari tu nang kaya urang bahari. Oh, ini kada kawa maintip lagi rumahnya Batun. Bahari dulu sungai itu kan baparumahan, bila urang imbah kawin, badua baparumahan nang orang. Bungulannya bahari nih. Baapa urang dalam kalambu karisikan didangarakan. Nah, nyamuk ka purut. Karena matapuk urang mandangar. Padahal dalam kalambu makin matapuk, makin ditapuk lagi buat bini. Aduh, bahari. Itu ibarat urang dengki. Urang dengki itu malihat urang dapat nikmat, kipuh dia. Tahu lah kipuh tu kada tenang. Malihat urang nyaman, malihat urang jadi guru, malihat urang rupa bungas, saurang kada bungas, kada barandam. Muar. Ih, kada tahu saurang sabut barandam nyaman diulah gasan mancangkuk rambutan. Tapi kada dangki. Cel. Kita baimbai tulakan kuliah saurang, urang nyaman, urang baduit, urang badalam, urang baalung, baalung. Kada hakun baimbai si dangki ini. Kada hakun badudi. Urang sadang sudah tawaduknya, sugih sini kada sombong, dipimpin guru sudah sabulan sakali kada bagak. Cuma nang dangki ini kada hakun. Malihat urang balaki muar jua. Saurang kada balaki, nasib. Iya kalo. Oh. Nah, ini biaya. Urang balaki untung urang. Balum tantu jua inya nyaman balaki tu. Jadi, kadang-kadang babalaki batambah sakit pikiran. Dalam hatiku di sini bahagia. Kukira panas sampai ke petang. Sakalinya hujan di tangah hari. Aku kira bahagia yang akan datang, tapi sakit hati. Sidin nyaman kada jua, napa sakit hati? Kada nyaman pikiran, guru ai. Batumat nyaman, batumat sugih, sudah tukar motor Avanza sabuah, kaya babini lagi. Nah, oi, ngini dangki lawan urang baapa, ya Allah. Jadi kita nang kaya nang didangki urang, ambil sifat Nabi hilman wa rifqa, silahkan urang dangki lawan kita. Inya lapah. Kasasarikan ka guru. Ulun kada kawa mangabulakan dulu, ini masih sakit, ada radang ginjal ini. Tapi alhamdulillah, dibari urang tamiang layang, daun mamampukan, dijarang sambilan lambar, alhamdulillah sehat, gagah. Uma nang kada kawa ni bulik, guru bayaran satrok. Habis anak angkat ulun sakit hatian, muar, kasihan abah satrok. Satrok apa kada gagahan ini? Nah, satrok lah. Hai. Umur sidin 61. Pian berapa, sayang? Anak 16. 16 tahun. Oi. Ham. Iya dah, Ki. Ibu ya, Bu, baru mati, bisa mati. Mati dulu. Nah, jadi, nang ngaran satrok tu, nah. Awan, awan, ya. Allah memberikan kesehatan. Eh? Siapnya melambai ya, siapa timahan saya. Oh, mendadak sidin. Coba mudahan siap terus ulun sampai umur 125. Tatap sihat gagah. Amun tuha malapahi anak menggaduh kaya wahini mati. Inya muyak kaina. Dah. Oh, ya, ya, oh, ya, oh. Ya Allah, muyaknya ai. Bahira pulang abah. Ikam pulang menggaduh. Aku lah tahu udah saminggu. Nih. Bagilir. Ya karena gagarunum pulang. Aku jajak kayu gari hayam, oh, buang musako. Udah dibuang gila banar. Nah, biar urang ganjil lawan kita, anggap urang manimpa, urang imbah kawin, kita nyaman dalam kalambu maulah anak. Ih, inya di bawah ranjang, di bawah perumahan, mamurutnya. Kita napa? Mamurut susu. Muar guru itu layau. Bisa bujur. Aku tahu sudah prinsipnya, keadaannya anak-anak laki-laki ini, bila disusui, pasti tangan sebelah menyusur susu mama. Itihi 90 persen lah itu. Dia, "Mak, ini, Mak." Masuk itu tangannya. Ini sampai ke tua-tua, katuju. Bujur kada? Ini masuk menjumpai dahulu. Ini belum nikah, kenapa kau? Allah. Nah, jadi, kenapa? Jangan dikira Rasulullah aja luar biasa pendengki beliau. Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin terus semisalnya, semisalnya, semisalnya kada lepas dari dengki. Imam Syafi'i, ulun kada nyebut namanya. Ulamanya mendoakan, "Ya Allah, matikan Syafi'i." Dijawab Tuhan, "Balum sampai umurnya, ya Allah Ta'ala." Mendoakan Syafi'i mati. Saking muarnya Imam Syafi'i, hingga sampai dipukul Imam Syafi'i tengah jalan, lalu sidin sakit, sampai meninggal Imam Syafi'i dalam sakit karena dipukul. Nah, jadi nak ai, jangan kira ikam bila mengikuti Rasulullah, apalagi pendengkinya itu harus ada, harus ada. Tapi kita ikut Nabi, hilman wa rifqan. Kita ikut hilman. Arti hilman tu, Bu ai, di atas sabar. Silakan kamu masuk ke dalam surga bima sabartum, dengan sebab kamu sabar. Bila ingat surga, malaikat menyambut kedatangannya bima sabartum. Insya Allah kada mau sarik di rumah. Insya Allah. Ingatakan malaikat menyambut, "Udkhuluha bima sabartum." Masukkan kamu ke dalam surga bima, dengan sebab kamu sabar. Berarti kalau kada sabar, mana? Laki bapakulih kah, kada kah? Turuti Nabi nih, bujur-bujur turuti Nabi. Jangan cuma tulak ke urang luar tadi nasi bungkusnya, ambil berkat. Datang kena ke rumah, mau ada urang pulang, berbuka, mah, talunya saribit. Begitu dibeli urang. Ada saparangan lalu. Urang kada mikirakan makannya, coba nini nah, kaya aruh di hulu sungai, bisa siup nang ini. Ya, banyak banyak. Bapak beri makan ya banyak. Makanya mau jadi 5 kiloannya. Ini apa kebanyakan ini tangan akan bisa nyaru di tangan dua. Urang kada mikirakan makannya. Urang demikian dengan isi ceramah nang di dalam peringatan hilman wa rifqan. Coba kita praktek. Laki datang, nanya, "Kok terlambat datang?" Kami bisa. "Kenapa?" "Ya, terbiasa pian datang." Oh, nyamannya. Ini ke mana tadi? Ke Unjun. Ke mana? Ke Anjir. Mau jauhnya ke Anjir, ke Unjun. Berapa yang mengguli? Alhamdulillah, dua ikung. Ujar bini, "Syukur, alhamdulillah. Kita sangat nang dua ikung. Ulahakan kecapot, dilarapakan mangga anum. Pian duduk di situ, ulun di sini, tinggalan tunjuk." Nih, urang nah hilman, nih kada. Mana melihat? Oh, iya, iya, kayak dua ikung. Maunjun kada baakal. Ya Allah, takut mandangar kada baakal. Kan pakai ternuat, jadi sayang banget. Anakku tampar supannya. Nah, laki aku nih. Anakku ajak pulang uyut ya biniku. Hanya laki datang sabar. Nang bini bamamai, mulakan laman, angkat gatil. Ditaruh jaruk dua bigi, bulihin dua ikung. Bapacaran kau. Ya Allah. Handak masuk surga. Handak, bila handak jangan kaya itu tapi ah. Balik ke lalakian tuh. Hilman wa rifqa. Abahnya, makanya belum lagi. Asik aja bujur tuha main HP jua. Tuha, tuha umur ya tuh ketik-ketik aja di belakang. Waduh, masya Allah. Makan dua kali udah ngayau. Nah, ketiga kali aku simbur pacaran nih. Nabi ya Allah. Naik, buai sakali naik manjingok iwak. Masak napa tuh? Dangan asam mah, sayur asam. Berang haja nang nini masak saka. Saka handak. Ya Allah. Mambanam baung habis kulitnya bapulang. Ayalah gauk urang kaluyuhan. Timbul nalaki kada baakal bamamasak. Aisyah, makanan ha, aku ka wong Solo. Woi, agak kamu ha. Nah, makan ka wong Solo, pas batamuan pacar bahari. La ilaha illallah. Dimapa handak maikut Nabi? Makanya sudah dikatakan masuk surga bukan karena nilai banyak amal yang diperbuat, tapi masuk surga karena rahmat Allah. Cuma rahmat Allah tidak akan bisa dapat kalau tidak kita beramal kebajikan, berbuat baik kepada Allah, rahmat akan turun. Ada diceritakan, riwayatkan dalam hadis, seseorang hendak dimasukkan dalam surga karena ridha, karena rahmat. Jawabannya tidak. Ulun tidak mau masuk surga kalau cuma dapat rahmat. Apa nilainya amal ulun itu? Ujar Tuhan, sampaikan lagi mereka. Bulan, kamu silakan masuk surga karena amal, tidak karena ridha atau karena rahmat. Tidak. Ulun kada masuk surga, berarti kada dinilai amal ulun lah. Kalau begitu, ujar Tuhan, hitung. Hitung mereka. Hitung. Apa cukup lah. Nikmat nang di dunia ini aja seimbang lah sudah. Dibari mata, dibari telinga, dibari rasa, dibari nafas, kawa jalan. Itu nikmat aku semuanya memberi. Kawa lah cukup, kada cukup. Sebelah matanya pun, ya Allah, kada cukup lagi dimasukkan ke surga kalau handak dibalas lawan amal. Bulan, kamu boleh masuk surga karena lantaran amal, cuma sebelah mata kada cukup lagi ke surga. Nang lain di luar. Hah? Karena nikmat surga ini kada kawa dihitung lawan nilai amal ikam kada cukup. Kecuali dengan rahmat Allah. Karena ikam baamal, karena ikam baibadat, karena ikam sabar, lalu dinilai oleh rahmat Allah. Tuhan sayang. Dengan sayang, silakan masuk surga. Udkhuluha bisalamin aminin. Silakan masuk surga dengan sejahtera dan aman. Disambut malaikat, "Udkhuluha bima sabartum." Silakan kamu masuk karena engkau sabar. Kan, Bu? Maka itu ayuhakan hadirin baik. Baru masuk surga karena rahmat. Jadi kita masuk surga bukan karena nilai amal kada cukup menurut dalam hadis, hanya karena rahmat Allah. Makanya pian baca Asmaul Husna, pemulaannya apa? Nas'aluka rahmata. Nas'aluka rahmata. Ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahman al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin. Awalnya minta rahmat. Jadi kita yang hadir malam ini, dengan kita berkumpul memperingati Rasulullah, mudahan kita dapat rahmat Allah. Bila kita dapat rahmat, insya Allah kita akan masuk ke surga Allah. Begitu jembatannya. Jadi apa supaya jangan dimurka Allah? Sabar. Ini apa memasak kahalusan? Kada ingat mangiripi kompor. Habis kariakan, hangit. Ayo, apa sayangnya? Parut dulu nang kada hangit. Nang hangus itu, nang hangit itu, bubuyakan lawan banyu bagula. Coba kaji. Buat ka cangking, ini aku asa sakit parut. Biasanya sakit parut itu bahari kadada ubat, cukup diberi makani parak nasi. Oh, ujar nang bini, jadi isuk hangitakan ada pulang bamasak. Mantan laki sabar kaitu pulang manjawab. Kada, jar nang laki ni tampulu. Isuk amun hangit batantan, hangit hari-hari. Hangit, hangit. Latat kita. Nah, sama kada sabar. Sabar. Hilman wa rifqa, barran ra'ufa. Masya Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barran ra'ufa. Beliau sangat baik terhadap siapa pun dan teramat menyantun, baik pun terhadap anak yatim dan orang-orang fakir miskin. Luar biasa, penyantun, kada kikir, kada bakhil, cucu, cucu, sini, sini. Sini, sini. Yang sudah diberi apa dia tadi lah? Sudah ini, ai. Berapa? 2000 lah. Jar abah kada baduit di sini. Ini nambahakan 5000. Jadi tujuh. Nah. Ini kada datang itu. Siapa manjulung tangga ke siapa? Ulun ya. Ulun cucu pian. Ulun anak Kipli. Kipli anak pian. Kurang mengenalakan. Cucu hilang tarus tangga, musang pekah hilang sakalinya. Cucu digelar musang. Baulun nya kada jadi memutik mangga. Amun ulun ni ai musang, berarti pian nininya musang. Waalaikumsalam. Dibalasnya kada sampai seminggu. Yuk, coba ini praktikkan ya. Jadi kita berusaha membuat akhlak kepribadian pada jadi guru, jadi kiai, makin bangat buai pian caranya. Sampai anak ka majelis, urang handak tahu gurunya. Seumur-umur anaknya Haji Mubarak, Ustaz muda, kada pernah sampai ke Jamil. Begitu masuk, maka pasti bibinian cangangan dulu. Nah, urungnya. Biasa ulu sungai. Halo. Duduk. Kawa kada salaman. Ujar anak, dah kada kawa amun badataan. Kok itu barang nah, cok, cok. Nah, tuh, baik. Nah, mencium kalau tangan, kalau tangan kiri, Bu, aja. Coba kalau kita tutup pintu mobil kita. Garunuman umat Rasulullah, umat. Uma, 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 kada kalihatan buku mata berubah. Bajam-jam aku badiri mahadangi handak malihat. Ada di rumah tuh kasih, kasih dibukakan oleh cucu kok. Apa namanya? Urang. Besingut-singut sidin. Sakali datang ujar sidin kada mambuka lawang. Bapala wali awala. Kan sarik sidin. Maka umat ini kan tahu guru lagi punya sarik kalau guru mamainya. Guru lambat datang aja pian niwas. Jembar keluar tadi mungkin. Nyamannya. Urang kujul-kujul tengah jalan menyelamatakan. Lain ustaz dari Jakarta, urang bapangawal. Amun dari Jamil kan bakakawalan, urus saurangan. Beri maras. Coba dia undang guru dari Jakarta datang ke sini, Wali Samsudin Nur. Hanya keluar di lapangan. Berbelok ke kiri, apa kalau? Nah, di muka. Gua bicara sulit, ya. Ujian itu dia lalu ini. Pada sini, nah. Ada guru Jakarta, ada. Amun guru kita di Banua, Guru Mubarak, kalau di Kalayan, sampai sini, kalau menjadi ya, kaulangan menduur. Paling kawan mengawani kalau pemirisan. Ada kami ada tiga, cucu, ading ulun sepupu. Kalau miris, enggak mau makin makan juga. Nah, tapi bukan lah. Hari apa nak kaya urang haul Datu Taniran. Ada urang termasuk di WA tuh. Datu Taniran cucu oleh Datu Asep Kepaya. Jadi kami ini dapat anu di TKP di muka mobil. Guru, ini kada apa-apa. Oh, juriat, juriat aku. Ini kali kitab anu bah. Kalau ada supaya buan nih, buan relawan memasukkan parkir kira pian. Jauhan kasihan pian mau berjalan mulai di pasar situ. Iya, makasih. Oh, babibinian ja dulu. Ada nang babantak pian bibinian. Tuha pang. Guru. Ih, guru bini nah. Ih, awas kada batamuan guru. Lagian pian mambaca di leher kami lah. Kawan jauh kada bajulur, tabudi sidin. Kan bangga kada? Kita buka kaca. Assalamualaikum. Salam. Bulik pulang. Pas tatinggal di pinggir jalan di bubuhan penjual-penjual. Nya mun pedagang itu tidak ada majelis yang banyak, takumpulan. Orang berjual apa? Berjual apa? Apa wanita? Keripik-keripik warning lah, warning. Kita bisa menyambat jua nih tuh. Nang bubili besangat itu. Nah, bu ai, bu ai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sayangku, cintaku, bodohku. Uma berapa buting, sayangku, cintaku. Hanyar guruku. Nang katiga, jadi dia cucu ulun, jangan ada guru kulit kaya cintaku tuh banganya. Oh, jalan bajual apam, maka ini apam guru ai. Ma ai julun apam garabai. Nipis-nipis aja pang. Tapi kandal kulitnya. Kan? Ya Allah, bangga pian, ya Allah. Kuriakan bibinian. Imbah tu ada pulang, anu, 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 enak ah. Itu kuman ikam ini nah. Gadis-gadis. Kada kawa basalaman abah jar, motor sidin barang dipusut. Oh, ya Allah, tapi payan gabuk motor barang geger. Kan bangga kalo dengan kita membawa akhlak Rasulullah, assalamualaikum, buka mulut kita, keluarkan gigi, nomor gigi, bila kada, ayo kilum, kilum buka. Amun kita tutup, putus harapan. Basalaman, udah basalaman kada kawa. Nya lah kawa bujur pang, man safaha aliman fakanma safahani. Siapa basalaman urang alim, seakan-akan basalaman lawan aku. Kami handak mamalkan tu bukan, tapi tu bahkan basalaman ini. Ulun belum turun bulik. Waduh, belakang. Sing lawasan basalaman kalau hutang-hutangnya. Jangan tap, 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 sudah. Nah, berarti sudah. Nah, jadi minta maaf. Coba ini kita bawa akhlak. Akhlak. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi itu tidak berkata dan tidak berbuat, melainkan perbuatan yang bagus. Malah urang menilai kita kada bagus, tapi kita, nang kita gawi baik. Urang kadang-kadang menilai kita kada bagus, nah, kada usah. Kita menyair, kita berhasil, kita apa. Nang kada katuju nih lain. Nya nang hobinya nang lain, hobinya nih, nya waluh. Kita hobinya waluh. Kalau hobi, tahu hobi tigangan ya, produk Albio. Jadi makan dari itu kayak ada nang hobi. Nah, nyaman tigangan. Ada hobi putih, ada hobi di anu, ungu. Karena kan ungu kalau dari kada ukuran minyak. Nih, bila hobi nih, hobi kita baca maulid, hobi baca syair. Nang kada hobi ini lain. Muyak lah. Ini tuh aja dikacuk turun malam. Ini mah kenyalan kami nya belajar. Aku ada nang hobi lain. Oh, kulah kena-kena. Aku makin sampai syair, makin kena bulik. Qamarun, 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 zidna nabi qamarun, wa jamil. Sunan Nabi wa Jamil. Nah, ini boleh juga Jamil, maksudnya Jamil. Nabi nang Jamil itu. Wa kaful Mustafa kal wardi nadi. Bermula tangan Nabi Muhammad itu harum seperti mawar merah. Wa itrana ila massat ayadi. Nabi itu bila bersalaman dengan siapa pun, kekal harumnya bekas tangan Nabi. Dikenal ini anak pernah disentuh oleh Rasulullah. Wa amma nawaluha kullal ibadi, wa amma nawaluha kullal ibadi, Habibullah ya khairal baraya. Kan? Ya, pian bukti seneng makanan. Asa nyaman dia. Ya, aku manyairakan puluh dua kulawan. Yang mana dia mendengar itu aku tahu. Ni hobi marasa rame. Nah, kada hobi, muari. Wah, apalagi dangke. Suara aku bagusan. Jadi makanya racun tahu rasa. Kalau maracuni pulang, diracuni ini jangan kita biasa. Nang pakat pada kita ni mun kana racun kada nyaman-nyaman, darah keluar, keluar. Nah, makanya setiap hari sayanglah jangan lupa membaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Berapa kali baca? Tiga kali. Tiga kali. Pagi tiga kali, sore tiga kali. Pagi tiga kali, sore. Lam yadurruhu syai'an, tidak akan memudaratkan akan dia oleh sesuatu. Ayo orang macam-macam. Bila ada meracuni kapal terbang, racunnya meledak di bawah. Ujar Habib Ali, "Allahumma in ahadun aradani bisu'in fardudhu bintikas." Bila urang tu handak jahat lawan ulun, ya Allah, mudahan yang kana, tapi panyakit itu babulik ka inya. Nih. Mudahan perubahan karindangan aja. Pas sidin kada saurang nang karindangan. Nah, aku wayah-wayah ini tiga berburu. Kabulik. Itu ngarannya doa Saiful Aulia, Habib Syekh Abdurrahman. Ibu Nabi pang, napa pun beliau jadi kada mengamalkan. Sidin memadahkan, barang siapa mangata sabahan, pagi, masaan, sore. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Baca tiga kali, insya Allah selamat. Amin. Di mana pula tulisannya? Di Ratibul Atas. Lihat ini ya. Di kitab Amaliyah Ratibul Atas ada. Kalau jangan salah di Ratibul Haddad ada. Itu hadisnya sahih. Berapa kitab hadis apa bukai paling ada perbedaan kalimat, kata-kata sidin aja. Yang ketiganya sama maksud. Di dalam Tirmizi, di dalam Sunan Abu Daud, ini Nabi mengatakan, baca tiga kali. Insya Allah selamat. Siapa pun yang baca setiap pagi dan setiap sore. Ada kaka angkat ulun minum di warung, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Cap ditapak sidin kaca gelasnya, imbah ditapak sidin gelas, takulih, tahambur nah. Hanya ada martun. Kacau. Nah, jadi niat-niat tiga kali. Nah. Oh, satu. Kurang. Kurang 3 jam. Ada lagi. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Akhlak Nabi bila urang bahiau, apalagi miskin urang, nah, segera Nabi mangabulakan. Urang nang kaya mengundang kita, nang baca manakib, urang nang bibinian, tuha. Gatal, aku uji sing bahaja, kajamian kajauhan, tu ada anak angkat guru, Tuan Guru Mubarak. Waalaikumsalam. Masuk, Bu, masuk. Silakan, Bu. Tuha, sandal jepit nang kaya paget. Tabalik tutup baju kelihatan mengkilat. Apa habar? Aku Guru Mubarak ai mulai di Pasar Polo. Handak baca manakib. Tapi aku Jauh rumahku di jalan. Laki mati. Nah, anak delapan. Tapi bebinian kan beritaan sama belakannya nih. Jadi aku handak panjaman laki. Tulak saurang lah. Oh, kada kawa maambil untungan. Ada bisi sepeda motor aku. Ada ai bisi bannya, ada kan kambang sop. Ayo, kita segera pulang. Bangga sidin manangis. Uma, uma, uma ai, guru bebana. Mudahan nak ai ikam panjang umur, mudahan murah rejeki, mudahan ikam dapat bini pulang. Rahmat kalo, rahmat tapi, doa nang sakit dikabul, doa urang miskin makbul. Ayo. Kalau nang sugih kita kabulakan balum tantu pian. Ni nang sakit ini, Allahu Akbar. Ulun ada bibinian, bini kaum. Dipacat urang jabatan bini kaum. Maka kada dapat bonus. Imbah habis jadi kaum, rumah-rumahnya diambil. Kan rumah dinas, ya rumah dinas. Rumah, harus rumah di masjid. Om, silakan keluar. Biar kami ampihi. Kemana kita bertanya begini? Amun kaum di Samarinda, kaum di Balikpapan, oh, sugih-sugih. Dihajiakan, dimotor-motorakan, lalu babini dibiniakan. Amun kaum di Hulu Sungai, kasihan. Tiplak, ujar. 100 hijau ya ratusannya. Beri buka seminggu seini, gasan belanja. Diundur ke mana? Jadi ujar tentara Babinsa. Gini kaum, pian kada usah mancari rumah. Tu rumah ulun, kami kada tapakai. Ulun tugas di situ, Babinsa di sana. Jadi ulun rumah kada jauh. Ganai ha, uma sidin dijulungi Babinsa rumah. Manangis, uma, uma ai, Pak Babinsa. Doa tarus nih. Aku kasukaan, aku ada manyamanaki pulang, datang pulang ka jamu. Oh, kamanakan. Aku ni diambil urang jadi kaum. Jadi kada barumah lagi, nah kaya aku kamana, bagana, tapi Babinsa ai ikam maminjam nih. Rumah dinas, kada anu, kada tapakai di kampung, aduh lah, kada pamarintah rumah. Jadi, aku dapat rumah, manyamanaki, aku rajin membekat, ayo, malam mobil aja, apabila ikam kawa. Nah, 100. Nini, aku manyamanaki, tapi malam Sanayan maka. Beetak muha manantuakan saurang. Mbak kada kabul sarik. Ada urang mangabulakan, ada aku yang mangabulakan. Jangan awak itu batu bara mawai. Coba jangan kaitu. Ini ada nang suka datang ulun. Pabila pian handak bajamanakir, Pak, tasarah dulu. Nah, akur. Bulan Mulud padat, imbah Mulud akur nah. Iya, salalawasnya ada nang dihadang. Alhamdulillah. Urang nang maundang mangarti, guru paham, walaupun inya miskin, kita kabulakan. Uma urang mahantui sidin pulang, ulun nang parak banua, imbah isahnya tulak. Oh, bini kaum. Datang aku behirit. Belum. Behiritan. Antara ikam ni pulang dia pensiunan kaum. Behiritan. Nggak ada sugihnya, ada mau belakan itu lain urangnya. Oh, bininya lebih harat. Yang buku neraka jua bakalannya. Karena ujar Nabi, "Wa aktsaru ahliha an-nisa'u." Nang paling banyak di neraka itu binian. Mudahan pian jangan. Amin. Nang muntung lantik. Oh, bini kaum datang dulunya. Belum. Oh. Ada datang, ada datang. Maka dia nyari-nyari, aku nak atur, pas ulun datang. Apa sidin? Di karungan, ah? Ah, di karungan. Kucing satawa. Datang ulun, uma sidin, ih, syukur, nang kaya datang kita. Datang, ulun tih, kasihan. Rumah nang untuk Babinsa, ai, ditugasakan situ, dapat rumah tu. Nah, jadi, sidin mengenai tuntung baju kan lagi. Bagulungan duit pakai. Kada bagulung, kada baganggam. Ujar hati bila baganggam ni dapat harga 2000, harga lima. Oh, papian. Napa jar? Ji, ini aku barang ai sekala kadarnya, Ji. Makacil, gunakan untuk keperluan pian. Uma, Ji, ponakanku ai. Mana ada ditangi aku, mana diberi aku, mudahan ikam panjang umur, mudahan ikam sihat. Cuma kada mudahan ikam babini kata buat. Tapi itu orang kawin pulang. Ya, urang miskin banyak lah. Ampun. Jadi kita itu pakai apa contohkan? Bangganya urang sakit kita datangi, Allahu Akbar. Kita jangan mikirakan makanannya, jangan mikirakan alat rumah tangganya. Ulun lawan pian pernah minum bibir ni ulun masukakan ke dalam gelas. Kenapa itu loh? Bakuyak. Cangkir ni makanya bakuyak. Rupanya kada malihat. Amun guru kada mainum, dinilai urang sumbung. Ya, urang harat. Urang kada tunggal jamian itu cara ka mana-mana, disurungi banyu kada manginum. Panjang hidung. Ulun minum, tapi ulun masukkan bibir ke dalam. Selamat jalan-jalan. Masuk aja banyu. Anak di sini tak ikut pulangnya ini. Rupanya makanya berapa bulan dah memang kita di sini suah. Disuruh kalau abah. Urang sakit. Cangkir haja bakulah. Untung kada tahi cacak. Jangan tahi cacak ulun kada mainum ah. Bapadah tatarangan, ini saku cilai, rahat pian manjulung gugur cacak di sini. Supaya kita ramah terhadap urang miskin. Coba Nabi, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Bila memanggil akan Nabi urang miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Nabi segera memanggil, menanggapi seruan itu, sidin segera mendatangi. Yuk anak-anak rombongan maulid, yuk para hadirin, kita ikuti dan kita praktikkan sehari-hari. Buka pintu, "Assalamualaikum," salam, senyumi, rawai, kurihingi, masya Allah. Kita beri duit kada kawa, kurihing barang, suka sidin. Apalagi tukaran tapih. Tukaran tapih, apalagi tukaran apa, mau cium tiap. Majie. Diberi tapih pulang, kami je. Banyak sih kalau abang main deh, iya banyak ngomong. Iya, ngomong mudah jadi meribut. Nah, jadi itu. Nah, di dalam peringatan yang satu lagi. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutarafan an zainil wujud. Tidak ada orang yang baik budi pekertinya di dunia ini terpuji, melainkan semua bersumber dari zainul wujud. Bila sidin bungas akhlaknya, sidin bungas pribadinya, itu semuanya nang ditiru junjungan Habibul Mustafa. Cukup sudah di sini dulu kita lah. Nah, apa kami ya 2 juta sudah hari-hari. Nah, mengerti guru bayaran di sini. Bisa dengan iya, Pak kami, Pak kami. Ulun banyak nih, pada minta ampun maksudnya. Doakan ulun udah selesai tugas undang-undang ini sampai di luar bulan Maulid terakhir di Pelaihari baru selesai. Ulun sihat, pian sihat, ulun barajaki, pian barajaki. Dan mudah-mudahan nang di sini dan beranak ulun yang saya ini panjang umurnya, sehat, membimbingakan pian di sini. Sayangi guru kita, sayangi, karena guru adalah sirajul ummah, lampu yang menerangi kita di masyarakat ini. Tanpa ada guru, kita akan kegelapan di muka bumi. Terima kasih. Mohon maaf nih, Pak Ketua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, demikianlah tadi ceramah agama yang disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Bahran Jamil. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat kita ambil hikmahnya dan menjadi pengetahuan untuk kita semua. Amin. Acara selanjutnya yaitu doa atau penutup. Untuk ini kami mintakan kepada Yang Mulia Kiai Haji Bahran Jamil. dan doa kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Ya Allah, dengan berkat Sayyidina Muhammad Rasulullah, dengan berkat maulidnya Rasulullah, dengan berkat Simtud Durar, isi riwayat Rasul, ampuni kami ya Allah, ampuni dosa kami dan dosa ibu bapak kami dan guru-guru kami semua. Dengan berkat Sayyidina Muhammad, kalau ada di dalam majelis kami ini, terutama pribadi ulun terlintas di batin dan zahir kurang adab dan salah pandangan-Mu ya Allah, ridai kami sebelum berpisah di majelis ini. Dan kami yang hadir semuanya juga demikian ya Allah. Ridai, ampuni semuanya. Rahmati kami ya Allah, sayangi kami dengan berkat Sayyidina Muhammad khair. Murahkan rezeki yang halal. Semua yang hadir murahkan rezeki yang halal ya Allah. Dengan berkat Sayyidina Muhammad Rasulullah, kabulkan hajat mereka semua ya Allah. Kabulkan semua mereka, hajat mereka ya Allah. Hidup beriman, mati dengan husnul khotimah. Sekali lagi kami mohon ridai, ampuni kami semua. Ridai, ampuni. Allahummaghfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.